Jilata Freddy, nayawa aksar purt'aniskta mä jawillt'äwimpi. Inasa pachax jani jisk'akirakixchi. Jisk'akixiwa. Arst'awañäni, kunas wakis. Nayax jutasktwa khaysa qhana pukara Kurmi uksa tuqita, ukanwa tamacht'asipta nanakaxa. Jichhaxa arst'ataskiwa mä yatxatäwiru, Derecho de los Pueblos Indígenas uka yatxatäwiru. Ukax apasiniwa, qalltasiniwa aka lunes jutir, lunes las 3 jayp'u tuqiru qalltasini, payüruniwa sapa semanan payüru. Ukatxa aka tuqitxa arst'atäniwa aka libre determinación, tierra territorio, ukatxa arst'atäniwa consulta previa libre informada, ukatxa, ukaxa taqi autoridades jupanakatakiw akax wakt'ayata. Jilïr mallku, sullka mallkunaka, tata kuraka, mama kurakanaka, jupanakataki. Ukhamaraki, khitinakatï yatxatt'añ munapxchixa aka tuqutxa, jupanakasa jawillt'atarakiwa. Ukatxa akaruxa jutapxarakispawa sañäni defensores de tierra territorio, jupanakaxa uraqit llakirinak, jupanak sañäni. Ukatxa aka samanata, aka uraqpachata, medio ambiente, ukanakat sartirinak, ukanakat llakirinak, jupanakatakiw aka wakicht'ata aka yatiqt'äwixa, jilata Freddy. Ya. Kunürus apasini, kawkhans apasini uka. Jisa, akaxa oficina, yatiqäwinaka, ¿no? Sí, yatiqäwinakaw akaxa. Akaxa oficina de qhana pukara Kurmi, khaysa, ukaxa Avenida Juan Pablo II, esquina calle, kankiwa. Esquina Pantaleón Dalence, número 58, piso 2, ukankaniwa. Ukankiwa uka oficina qhana pukara Kurmi, uka Asociación de Pueblos Indígenas. Ya. Ukanwa ukaxa yatiqt'äwinakax apasini, jilata Freddy. No, askiwa, jilata Cipriano, uka yatintäwinakaxa nayraru sarant'aña, laqancht'añataki jiwas kipka amuyt'asiñataki, ¿no? Kunatix kamachinakas utji, jay ukham nimas kullakanakas yatintiri jutatapxañapay, ¿no? Jisa. Jilatanak, kullakanak, taqini, ¿no? Qawqha maranitsa jumanaka katuqtapxäta. Janiw akaxa taqpacha kunak yatiqt'ir munirinakatakiw, janiw akaxa jark'atäkiti, janiw mä ukinakatakikïkisa, jan ukaxa waynanakataki, taqinitakiw, jilata. Waynanakataki, jilïr jilat kullakanakataki. Jisa. Kunasas qillqantapxäta. Ukürukiwa puripxani, ukakiw qillqantañäni, jilata. Aka, inas armt'asisktxa, khitinakay inasa jawst'aniñ munapxchispa, sikt'asiñ munapxchispaxa, 670 83 245, ukaruw jawst'anipxaspa. A ver, mayamp amt'ayañäni. Jisa, 670 83 245. Ukaruw jawsant'anipxaspa aka sikt'asiñataki, aka nanakaxa wali qhana pukaranxa wali sartayapta aka jurisdicción indígena uka tuqita, derecho de los pueblos indígenas. Wali sentencias ukanakaw jikitanaka utji comunidad uksa tuqinakata. Autoridadanakax wali, kawkimti ordinarianxa lurapxixa sentencianakxa, ukhamarakiw jiwas tuqitxa, jiyuk uka autoridades, uka yatxatatanakax jikipxaraki sentencianak jilanak, ukanakaw yaticht'atäskani, jilata Freddy. Walik, jilata Cipriano, yasta mayamp amt'awayañäni, kunatix askiwa, ¿no? Akhama yatiqäwinakasa utjixa, jay ukatakix wakt'ayasiñaw, ¿no? Taqpacha jilat kullakanak, wayn tawaqunak yatintañäni, jumanakasa jawillt'ataptaw kawkitixa, aka Asociación de Pueblos Indígenas Qhana Pukara, ¿no? Kurmi, jay uksa tuqina katuqt'asipkarakitam. No, askiwa, yatint'ir sarawayañäni, ¿no? Awispachaxa jan yatintir sarktan, ina pampaki sarnaqaraktan, jilata Cipriano. A ver, jawillt'awayañäni markachirinaka. Jisa, jawillt'ataptaw taqpacha jila kullakanak, khitinakati aka derecho de los pueblos indígenas uk yatxatt'ir munirinak, taqinipuniw jawillt'ata. Mayampis amt'awayaña, khitinakati jawst'aniñ munapxi, sikt'asiñ munapxta, aka 670 83 245 ukar jawst'anipxam, jila kullakanaka. Walik. Walik, mayampi yasta amt'awayañäni aka 670 83 245, ¿no? Sí, sí, uka. Jay uka jakhuru, yasta jawst'anipxarakim, jilat kullakanak, jupawa katuqt'asipkarakïtam, askinjama sasina sanipxarak. Walik jilata Cipriano, jutakïtaw, ya, jani chhaqasïtat, qawkunjams jilat kullakanakasa yatintap qhanañcht'askañäni. Ya. Qhanañcht'askañäniwa, qhanañcht'askañäniwa mayäkan. Walik. Walik sawayañäni jay ukhamata.